Kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio Kapitulo 3, versikulo 30, aging ka 32. Di ka makiriri iti siya sinuman no awan tigapuna, ken awan dakas nga inaramid na ken ka. Di mo apalan dagiti nauyong at tao, di mo tultuladen ti aramid da. Takagura ti apo dagiti agaramid iti dakas, nga maragsakan kadagiti nalintag. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan, ama itampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Mayat ti pintor ti balayta nga impapintor mo Napintas mo ti Maris anapilim. Agyaman akmet ta nagustuam ti pilik amaris ti pintor. Saan ko nga imbagbagaken ka? Tapno surprise. Saanan a surprise taimbaga ti anak tay di mawag. Anya? Naglukon nga ubing. Diyak ngamin nabilin kat, adi na ibagbaga. Awan mailimad mo iti anak ta. Irugrugin pa ilaang apapinturaan, inyawag nan. Iso asaanan a surprise. Mayalis ka kuma iti asidag apagtrabahuan. Tapno ka na yun nga da ka iti sidong mi kadagiti anak ta. Bayam, tanwad na may bangon apagtagilakwan iti appliances dito ili tayo. Kidawak aditoya ka may destino. Wen ko ma, lakay. May mayat matlaeng no saan ka akanayon a pumanaw. Gapo iti trabahom. Pakat, ato iti suldok. Dakdakkel nga tanga amang ti sweldo ti kaaruba tangam sika. Taapay apat ti sweldo ti kaaruba kat damagam. Pasukatan tayo kumamot ti pintor. Wenno, ekstensyonan tayo to'y balay. Pangalaan tayo nga iti maaramat. Umanay laang matapag grocery, kan pakitsendam ti suldok. Apay nga di ta kaaruba. Adda trabaho ni Glory nga asawa ni Eddie. Ha? Adda trabaho na? Kanayon mat nga da di ta balay da. Online selling kano iti house and lot ti trabaho na. Kasano nga amom nga online selling ti trabaho na? Haddan sa katrumbang ama-amwa Anya kumati kunam ama-amwam. Ay agalwad ka. Ang mga noodamot milagro mapaspasama. Ay na, di mo man igaraw ti kinarugit ti panunot mo. Kano nga tamot ang mabaliwan ti pintor ti balay mi nanang. Apay, mapintasan ka kadi iti pintor ti balay ti karuba. Nagalas mo iti panagkitak. Uray siyak nanang, nagalas. Ngam no balay tayo tinapinturaan, ay sos, mayat kuma. Agpadatan sa mga upapal. Agdamot trabaho nila kay ko. Apayakas la kanayon akurang ti sweldo na. Saan nga ta? Nga adda sa bali amang mangtad kini Glory. Wansa nga agpaiso. Amangan no kasta nanang. Nabiit pa'y ngamin kat, anakitak asinukatan da ti dakkel jay TV da. Ita, nagpapintura da manaan. Day tangarod ti apalak nanang. Diyak kayat, anapapintas ti balay da, ngem siyak saan. Hello, Eddie. Kaano kang agawid manen? Hinton bigatan. Anya ti kayat mo nga orkidya. At nangamin lako ti katrabaho nga orkidya. Puraw kan violet ti Maris ti sabong na. Wow! Gatanga man dagita adwa. Kayat ko ti orkidya. Isungarod adamagak no anya ti pilyam. Tamok amagustuam ti orkidya. Di ka di violet wano puraw? Lakay, mabalin ka di agatangam dagita adwa? Okay, matungpal. Gatangak ida adwa. Ay na, agyaman ak unay. Ala, urayan mi kadagiti anak mo ti isasangpet mo. Agan-anad ka akanayo na. Bye! Lakay, nakita kasi mangput ni Eddie di tabalayda.
adain sangpet na nga orkidya. Apay, sip-siputam kadi dagiti kaaruba. Naira na nga daki di arubayan idi simmangpet. Kat nakita ka nagragsak ni Glory anang sabat iti asawa na. To kayat mo mati orkidya, ingka mangala ijay kabambantayan, nagadu ijay. Ang mga numapukawak pa ijay. Di mo kumaapalan ti kaaruba. Ano sam no anya ti adda? Diyak ba't nga rod maanusan? Di mo pa'y matulad mo't ni Eddie. Anyat ibagbagam. Ulitan man. Awan, kukwam tinangag mo. Ay, apay aya akanayon kang agpupudot. Nanang, anya nga tati aramida, tapno maadaanak mo't itikas iti orkidya ni Glory. Naglaka. Inka dumawat kan kwa na. Ha? O masidagak kan kwa na? Kagurgurak na dya babae. Amo na ka di akaguram. Saan mo't ket di? Saan ko pa'y nga impadlaw nga dagurak kan kwa na? Butlagayam. Inka kit di dumawat iti masetas na. Kalpasan na, ikan naktumot. Saan nun, nanang? Amano makakitak man nun iti apalak iti balayda. Sa bagay. Ay, anya nga tati aramiden taya. Tapno madadaal tati ragsak da. Dayta ti panunutan ta. Umapalak no makitkitak ang naragsak na diya babae. Nagsakit tinakam ko. No adda makitak nga alikamon na nga awan kanya. Pimanawin jay manugang mao. Ngamjak kayat tinangagaw asaritaan yaw. Apay, anya tinangag mo. Apay, adumdumgag ka iti saritaan ti akin saritaan. Adak itay di ta kusina. Anya ka di ti basol ti kaaruba. Takas di ti bagbagayo. Adayamot. Di ka naglibak. Sanak atuleng tapno agkamaliak iti dengagaw. No nangag mo. Apay nga rod adamagang pailaang. Bakit kayon ngam awam manak nakam yaw? Aramid pa'y nga raw ti manakam a tao day ta. Nagsaritaan mi laeng. Ngam saan mi makad nga ramidan? Rumbagla nga. Saan ko nga anugutan ti mading aramidan yu adwa? Nakatugaw ka iti rabaw ti bataw dito'y sirok ti kayo iti arubayan. Anya ka diti pampanunutam. Nakitak ngamin itay nanang. Idirimwar ni Eddie di tabalayda. Sinurot ni Glory. Kat sakbay apimanaw ni Eddie. Nagbinisong dapay. Masurunak ka nakakita. Anya, di tapay ruangan tinagbinisungan da. Day tangarod ti pakasurunak. Naglawa mo ti unag ti balayda. Di tapay ruangan. Apay, saan ka day ngar aramidan ni garikan ka day chay? Saan nga rod nanang? Ipagatang kuntupay amasetas kat kunanakit din. Amapanak kano ije kabambantayan tay jayak amangala. Agpadadakin ni tatang na. Jay laagi baon ti paglaingan da. Lakay, nawadwad tinaglakwak itaabulan. Inayon ko ti sweldom, tapa ekstensyonan ta ti balay. Awan nga min bukod a kwarto dagiti ubing. Adakan ka dayta. Dayta mo ti ring-ring-ring ti balasang nga anak ta. Kayat na ti maddan iti bukod a kwarto. Agurderak nga rod iti materyales. Ibagak tumot kan Nicolas a karpintero, tao may dayaramid ti kwarto ti anak ta. Katwan na. Isun ti regalo taken ko ana dito'y umay akasangay na. Umadanin kat. Wen paisambot ko. Tapno malpas aginggat madanon ti kasangay na. Sige bakit? Sikan ti makaam mo. Tamapanak manen iti trabaho. Wen lakay. Ang agkuyog tan arumwar. Tainak agurder iti materyales. Intang aruden. Tapno makaduaan ka. Sakbay asumrekak iti trabaho. Adamot si mangpot a materialis di tabalay ti kaaruba. Wen nga rod nanang. Orayak la matalimo daw iti apal ko. Saan nga tanga da negosyo dagita amay kaniwas? Agpada ta iti atap nanang. Masigurado ka kasta. Agpatinggan to ti ragsak ni Glory. No madadaol ko ti mayat alin nangan da nga agasawa.
Anya ti aramidem amang dadael iti mayat alinnangenda. Adda na panunot ko. Ngam inton rugyanan dagiti karpintero ti agtrabaho di tabalayda, nanang. Ay kat iba gamot atap no ammo. Pagparangak nga adda lalaki ni Glory. Mangikabilak iti tsinelas ti lalaki iti batog ti tawada. Ah. Maawat akon. Pagparangem anag na iti tawa ti lalaki na. Idi pimanawak. Adda imbatik a kwarta iti drawer ti kwartuta. Idi si Mang Petak, nakalukat ti tawa. Nadadaal ti screen. Mapukpukaw ti kwarta. Anya? Intaman kita ang titawa ako nam. Sige lakay. Asino nga ta tinangala iti kwarta? Ne. Adda tsinelas ditoy. Mabitla nga. Awagak ti gayem ko a pulis. Rumbeng nga maimbestigaran da itoy. Sige lakay. Awagam, tapno makita dati napasamak iti tawa. Ken, no asino ti akin tsinelas iti dayta iti batog ti tawa. Ginagasam ti karpentero ti kaaruba ti tsinelas ko. Awan mo't dito'y nangay kabila kon. Anya? Agpada ti tsinelas iti karpintero? Ay na, di mo pa'y nadlaw a kabarbaro ti tsinelas ko. Tasabali ti pakakumikumam. Ay sapay baro day jay. Nabiit pa'y nga inusar ko. Ngam adamot di taunag di pagtsintsinelas mo. Jay para unag. Adda di taunag. Jay para ruwar ti awan. Ingkabil ko jay sirok ti kayo di taarubayan. Kasta ka di? Ay, kunak no tsinelas ti karpintero day jay. Mabit lang tang inak man tanawan di tatawa. Ni, awan mo ton iti nang ikabilak. Asino nga tangay tinangala? Apay nga da pulis di tabalay ti kaaruba. Pulis kunam. Ay sus, amangan kat no adda basol ni Ede. Iso nga umay datiliwan, ay inak man makidamag. Ay, saan ka man na mapanijay? Ang mga no sabali man ti maaramid mau. Apay kumasabali. Inak man di tabalay dagari kan violay. Ang mga no agkadwa kayo man iti manugang mo nga agaramid iti sao asaan nga umnaw. Tiniliw na kami kuman ati pulis no adda aramid mi amaday. Balaagan ka ba kahit di ka agar aramid iti pakay rubwam. Anya tinapasamak. Tapay nga inala ti pulis ti anak ko. Dinamag ti pulis ni Gary, no akin tsinelas si Jay Gamdakot, imbaga na ako kwa na. Anya, alangan nga ibaga na asaan kat kukwa na ka nga road. Natakawan ka no ngamin da Glory, nanang. At apon da ati akin tsinelas ti nagtakaw, tanadadaal ti screen ti tawada. Ang saan nga tatakaw ti anak ko? Sika tinang ikabil iti tsinelas. Ibaga ka di asyak ti nang ikabil. Ang mga nusyak mo titiliwan da. Masapol amapan ko ibaga kadagiti pulis. Asika tinang ikabil. Kasanuak ngayon nusyak ti maatap ang nagtakaw, nanang. Ay kat makamu kamutan amang irason iti bagbagay. Basta inak ibaga nga awan basol ti anak ko. Saan mo't anap napan ijay? Ay, na yun. Siyak samot ti ipatiliw na iti pulis. Nuko na masan asika. Apay nga rod nga da tsinelas mo ijay. Ikabkabil ko iti sirok ti kayo, sir. Idi ka sa pulak, awan mo tan. Nusyak ko matinanguli iti tawa. Apay kumangay nga ibagak at tsinelas ko. Ilibak ko Agpaisaw nga inosente ti anak ko, sir. Naibaga ngamin ti manugang ko. Amang ikabil iti tsinelas iti batog ti tawad a Glory. Taapay ka no amang ikabil, nanang. Ay tsaka mo Iso ati pagdamaganda no apay anang ikabil. Adda siguro apanggup na. Masapol ang maimbestigaran mo ti manugang yo. Ang mga no iso mo tinagtakaw. Adda kada kayo no imbestigaran nyo, sir. Basta mapaneknekak asaan anap na panti anak ko ijay. Uray damagan nyo iti katrabahuan na. Saan alimangan?
Kita ang tibo nga timading nga aramid mo. Padaksam ti pada matao. Ngam si kamot lang tinayrubo. Sa anak mo ta nagtakaw lakay. Kasano nga ron ang mapanaknakam asaan asika tinagtakaw. Inakagpakpakaasi ka da Eddie kan Glory. Adidak ko maidarom. Awan mo ta talaga ti tinakaw ko. Imbatik lang mo ti tsinelas mo ijay. Agbabawi ako ni Timadi akababalin ko, lakay. Agbalbaliw akon. Tidakas nga apal, mangitunda, itidakkel a pagbasulan, nga rod intay ko maliklikan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.